daolubo jengga niu, khatdi akumbo wari kamakbo, maksai walun kamakbo maitudi, aram kaogu maliang-i kakhai maga chalun pingao lenkhai raleng pawan pikhaibo jengniu, committee, organizing committee maitudi thonkiu-e. Khatdi aram kaomai mathiu tudi thonkiu-e, chiubo rai kathuboga dinkhai ni-e. Chiujiu nthainai naniuniu malumjiu maksai lunijiu program ga khaibo kum chaladra dinsi lulakni bam tadi maning maokhai makraleng chiujiu dinkhaibo-e. Karaiga aliugu haikumbo gu maliang khengbo kachiubo gu pageng bamme chiujiu marangkhai thiukhai maidung organize thiukhai lujiu aliudung nthainai piwang aruang khai maidung aliu kaga bamdi sui-e, aliu maga tarai mi bamdi sui-e. Chiudi rangkhai kabi maidungtu aliu thonkiu-e kachiubo di dinkhai ni-e. Sai, paliugu machun nde bambijiu maliang khengbo kachiubo hai aram kaomai kam makdao lakge kachiubo maning lujiu kamkhai bamlo chiubo di aniu maning tangkhai raleng pageng bam sune chiubo di dinkhai ni-e. Nthainai suan amasuang lam aliu pao thiubo, aliu chi thiubo, kanianiudi maliang kakhengbo guga kawi kawibo gu dinkhang mine, ira dinsan raleng di hai. Chiudijiu pawan pikhaibo kum, poina idi agu opinion kachiubora share thiukhai ni-e. Chiujiu aliutu kathot cham dinkhai raleng khai mibo jengniu de wadi dinsan khaira hai kamsi-e, kamwi-e, thonkiu-e kachiubo ra dinkhai ni-e. Aliu kao malun tingkum haijiuga khatniu khattu sita mi bambi tadi, naniu gu chun kamajibo siniu, naniu gu chun kawibo, naniu vision kawibo siniu aliutu nthainai gu aruang khaijiu lon kariu chakiubo gu maliang hai kheng bamme kachiubo hai dintao khai ni-e. Chiujiu aliu paliu gu machun de bamlo simakge, iniu thainai dinkhai kanibora maliang kheng ma hai aliu gu perception khat, agu lukhai khat ra bamra ta bamme di lu-e. Chiujiu achun wakhat ra kamaningbo khat bammi sai, siga chap khaibo di aliu bamra ta bamme di ira lukhai-e. Agenda hasai resolution harabo-e. Agenda bammi sai resolution bamrabo tai. Nthainai aliu maliang kheng bam hai, degu agenda leng jengniu aliu maliang kheng bamlo. Degu resolution aliu khuga raokhai bamlo. Resolution bamsai, sibo resolution si tathui raleng aliu kamrabo tai. Siniu, iniu maningbora, majibo khatdi lungsabo haise npe dao lakge. Majibo panai lungsabo hai npe kamibo nai aliu chalad kai din bambi tadi, sang din bambi tadi, wajiuga program kam bambi tadi, majibo panai lungsabo haitu khoi npe kamibo naira aliu khuga agi-manaibo di bam lakge, chunchambo di bam lakge, haikumbo program di bam lakge. Siniu, nthainai maliang kheng man tingmipui, aliu kamajibo panai chunchambo tuse, lungsabo tuse aliu chakit lujiu, masuang juan lanrabo gara, majibo panai lungsabo tuse aliu thinman lujiu tadkhe kachiuboga i dinsan khai ni-e. Chiujiu chamaina majibo lungsabo haituse phut kami naira, agu kamajibo di hamirabo-e. Tingwang Charapiu aliutu damkhaibo se, deleng damkhaibo lo. Kadih charam haiga bamme, haiga nagu majibo bamme, haiga naracham bamme, haiga nang lungjiu atu thuonlo kachiubo gu, akhuga khailo kachiubo gu bam saisuijiu aliu lung bamme, aliu kadih tu, aliu gu maji tu, aliu phut mijiu tad kasui makge. Aliu patu thuon ra-e. Siniu nthainai, kumbo tingmipui, aliu karuang manai, tingpi tingrun karuang manai, majibo panai lungsabo tu aliu chakit matitjiu chakit lura leng kamkhai chiubo se dinkhai ni-e. Chiujiu nthainai, i khatdi agu kikhun maidung gu sailam suniu wangkhaijiu bammai apui apiu me, apao ape me, achi ana maidung, tingpi tingrun, naimik pan naimik ngu lamniu kawang maidung nthainai wanglujiu thoidam khenglulo kachiubo gu ladbam hangga aliu mathiuse thoidam mathiu dao kalubo thiukhe chiubo se dinkhaijiu tane. Thank you de. Pachaliboga Nkingwibo lui, chalui giang, haisi loisai, Oja Anam Maleng pon pine, haigasu program ga khaisan lanbo khat bamme, aram Kolunmai, chiujiu, chabon maidung kang, Centenary Choir, kazo maidung kang leng, chiujiu pon pine, si loisai, charao kenra, sigasu, tamai lamsu kapai maidung kang leng, chiujiu paliu mathiu leng pon pikhai lane. Hello, hello. Thoidam kheng-e chiubo thiukhaine. Hello, hello. Pawan khengjiu aliuniu rangbunjiu Rapiuga, khengjiu bambo thoidam ni thainai wijiu daolume. Kachiak rangkang tasi ningting naliu tanglu lakbo, Tingwang gu thoidamse aliu lusukhe. Happy wang nang khu aliuniu kheng-e, nang gu thoidamse kamlakbo aliu khu. Pikhaijiu thainai gasu aram kelangse, wisang wisangjiu lungmilo. Pathen padet kubo, pakot nai sukbo pasu, chamaina niu mada tangsi lakbo nang gu lungse. Nagu baikhai bambo sakiu salam tasinde, thainai aliu riga pikhai Rapiu. Happy wang nang khu aliuniu kheng-e, nang gu thoidamse kamlakbo aliu khu. Pikhaijiu thainai gasu aram kelangse, wisang wisangjiu lungmilo. Lungkhang kinbo aram sawang kinmaidung riga, Solomon khuga nangniu pikhai mibo ningting nai. Abraham tu pikhaibo nang gu thoidam hinase, thainai aliu gadi pikhai rakheng-e. Happy wang nang khu aliuniu kheng-e, nang gu thoidamse kamlakbo aliu khu. Pikhaijiu thainai gasu aram kelangse, wisang wisangjiu lung Thank you e. Wan aga khai raleng khengkhaibo tingga pawan pikhaijiu bambo, aliu gu leader. Chiujiu aliu thainai Tingwang niu chalungsa khai, ram gadi Tingwang ten thiumai, kengbi bipad, theology katimai di kengsan sanjiu bam, Tingwang gu lukpuga tadpadjiu changam kammai di kengpad salanjiu bam jeng gasuniu thainai aliu kinapui Withuliu, khangkhat ra kabam hung wangjiu ki ki bam majia. Maipui mi lai ra chiuda ya, kasia mi ra. Kabang kaluang bam mani sa. Aliu kinapui Withuliu. Pa haise, chiujiu missionary khat thiujiu, thainai LNBA Mission Department hang gasuniu, chiujiu tadpadjiu NC Hill, Assam ga, tingkao ragu, Herakamai, Paope Chiangmai khuga mengjiu chiujiu pa missionary khat thiujiu tadpadne. Siniu, aliu LNBA office lam gasuniu, pagu appointment order haise padjiu kabam kumjiu, paleng commission pampui tadleng, pagu ministry leng kakheng thiukhai raleng jeng maniu chiujiu i chapsu bamme. Siniu pampaopui haise, chabam khat aga khupa khai mide hai pahangga. Pantao khaisai, chiujiu i Tingwang gu chamkeng kinpai khailujiu, aliu wangjiu bambo aram kao hangri, khatdi aliu gu LNBA gu President, Reverend Pastor, aliu gu Pastor, aliu gu Speaker paniudi chiujiu wanglujiu paleng jeng gasuniu, commission kakheng thiukhaibo ngamse chiujiu aliu kamkhai ra kamne. Pa haise tuhoi aliu mana thiujiu chiujiu, mission field ga tadpad sune. Siniu pa, pagu ministry ga Tingwang niu thoikhai, Tingwang niu lungsa khai raleng chiujiu aliu kakheng madamse luksura bam masuangga, Tingwang gu ladkeng Matthew 28 kiu gu paren 18 kiu ganiu 20 katang ga chiujiu raokhai bamme. Tinggen lamdi, kadihga di, pumtan hina akhuga pikhai mide. Sijengniu pabam hinaga naliuniu tadlujiu jat hinatu khommai pithiukhaijiu, Papiu, Panah, Masanbo Hiupuina zan gasu paliutu tadui nphum khailo. Khatdi Iniu naliu khuga pikhaibo chamtan hinase majaira katikhai bilo. Sichiujiu phuilo, chaken kaloibo katang Iniu naliutu majang khai bine. Chiujiu Tingwang gu Great Commission, Tingwang gu chamtan ladkeng si chiujiu kinpad khai-e. Tingwang niu majang khaijiu, pagu ministry ga mengjiu tatien thiusubo tingga, kakham kanam hajiu, Tingwang gu jangdin thiujiu, wijiu tenlu raleng jengniu aliu kakheng thiusune. Kakheng thiubo masuangga chiujiu pagu appointment order haise, chiujiu, kinpad khaine. Liangmai Naga Baptist Association, appointment order haise ndane date 10 nai si chiujiu raopad khai mine. It is hereby appointed Miss Jack Withuliu to the post of Evangelist of Liangmai Naga Baptist Association, Manipur, on 10 January 2024, sponsored by Tamenglong Baptist Church, RBCC, by paying rupees 6,000 per month for the period of 5 years. Chiu 2024 gasuniu 2028 katang haise chiujiu pagu tingkum si bamme. Her term can be extended if needed. Pagu description of evangelist, pagu field haise sai, chiujiu Laisong school ga chiujiu mengjiu missionary teacher khat thiujiu, wiga non-Christian maidung kangmaitu chiujiu Tingwang gu ladkeng katikhai, ariak di katikhai, tasi di katikhai chiujiu pasi changam kam sune. Chiujiu pagu, this appointment order is to be effected from 10 January 2024. Chiujiu, pangga sai gu signature khai bam, sponsor church Sinaleng, khatdi Paleng, khatdi office gu copy chiujiu kamkhai bamme. Siniu pagu ministry haise LNBA ga Rongmai Tamenglong Baptist Church si LBC kam bamsu talakge. Naliu kangmai LNBA gadi mission ngamkam wijiu bam jeng gasuniu, aliudi naliu LNBA nai partnership thiujiu ngamkam chamkhaine, aliu chahiu chahiuga 6000 pine, aliuleng missionary khat thiukhailo chiubo jeng gasuniu, tanai aliu kinapui Withuliu haisitu chiujiu, Tamenglong Baptist Church niu sponsor thiujiu, LNBA gu missionary khat thiujiu chiujiu mengjiu, changam kam sune, siniu paleng jeng gasuniu aliu chiujiu pastor mai, khatdi i jaojiu chiujiu paleng kakheng thiukhaine. Pastor pa. Aliu mathiudi makum kiu-e. Hallelujah. Praise the Lord. Thainai nangniu lungsa khaijiu, thoikhaijiu, aliu kinapui thiujiu bambo Withuliu, aliudi nangam kam raleng, jiangdin thiu raleng, Rapiu Jesu paniu pawang katpadjiu tenjiu bam kumjiu thainai di, aliu kinapui haisitu nangam kam raleng, nagu jiangdin thiu raleng paniu tadpad sura masuga, Rapiu Tingwang pihiuna, karingting poi hina si khai-e. Nangniu thoikhailo, nangniu lungsa khailo, nang kamga, ten kamga, kahem kasabo, piribo, kakhang kanambo, khongdao rabo, hina si Rapiu Tingwang nangniu thiujiu lungsa khaijiu, wijiu ten ngamra, wijiu thiu ngamra, bamga penjiu, nang kam wijiu, wa hina si wijiu ten ngamra, Arapiu Tingwang nangniu thoikhailo, nangniu lungsa khailo, nangniu thoikhailo, ja. Thainai tudi pidiga nangtu simak, hadu sai bambo tu juring khai ramnai. Missionary chiujiu Rapiu Tingwang Jesu Khrista tu era kamaidung khuga Rapiu Tingwang tadlu cham kada di kitu na di nabang. Rapiu Tingwang thoi commission gu tien hai Rapiu nabang. Aliu mathiu niu wang nabang aliu mathiu gu malin ga aliu lehen tu kali Rapiu Tingwang Jesu bang. Ngamkam tingkam ga tathuibo, chunsa jengsabo, haikumbo pikhat dao khai mak Rapiu Tingwang. Palung, papum, pihiuna pipadjiu nangam kamwi kang ngamra, nang nabang pi kakha khai sulo, Rapiu Khrista Jesu. Najan na point. Amen. Amen. Chalad dinkhai ne, aliu chalui thiura ma manang ne. Thiu pan mao dadi, nuikhai tulo. Aliu hai, aram kao mana thiujiu, Centenary Choir ga, leading choir ga jaobo-e. Chiulujiu aliu di chalui thiukhai lan maksai, alung kanibo kabam jeng gasu chalui chania ra katilubo-e thiukhai mibo-e chiudi aliu chalui khat thiukhai ne chiujiu chapkhang bamme thiu mao dadi, nuikhai dulo. Paramba haise kingkhailo. Rao kenra. Thainai chun aliuniu phui macham khai rabo Bible bamniu sai, Micah padum 7 chalad 8. Micah padum 7 chalad 8. Papiriga raokhaibo, Rapiu niu juringbo phungwang-e. 8. Aliugu mikremainiu aliu riga nuimenjiu bamra palam ha-e. Aliu kaomide, chiudi aliu sulan mirabo-e. Tuhoira aliu tamiuboga bamme, chiudi Rapiu niu aliutu papiu kabenbo si pikhai bine. Nsanbo chara kengkhatga, nkingkhai mai mathiu riga Tingwang niu dam pikhai thiu milo. Aliutu aramtu mani ra mani marabo-e chiudi maliang kheng dao kalubo aliu chun kuibo chiusi masan mak tadi thiu khalan ne chiu khang chapjiu bambo-e. Mairamtu alijiu aliudi tarai khalu thiulan nia thai chunniu. Param mara aliugu kasoi kamao si minpan mara leng chiujiu tarai khai bambo-e chiujiu. Kachiu maning si khailo. Pawan theme jat pikhai sai wiya. Program pachaliboga kawi chamdin ra, chamdin pao, siloi sai, sikhaibo wan lengdi chiujiu wan lu chujui khaira sikhai-e. Kanambo wan wang mana bibi chiujiu lungchun ga araobo lui salad chiujiu kingjiu item pachat pachat panpad lujiu bamjiu bamnibo lungchun si lungchun ga padle. Aram ga suinai da sara chiujiu loilujiu sai nanai sira tadmi rabo-e. Chiujiu iniu wang aram ga machakhai kabambo decoration kumbo, hall katam tambo, haikum kumbo phuibo tingga, chamai pachun kagut mai panam sem bam tadi, creative idea kabammai bamme chiubo si ngao padle. Hall haidi Alingsan 2, Alingsan part 2 gara, chaki di thiukhangjiu katiang khat ra, somkhai bamniu-e hall si, haibo gu mawang tu kajun-e, chiudi haibo gu hall si katiang khat di hai-e palungga. Haichiujiu kamwijiu kamkhai kabambo palanjiu stage haise, haidi chiujiu kamwijiu kamkhai kabambo wilam katam tambo decoration bam tadi kamwijiu kamkhaibo. Ai khatdi hajiu pangjiu lumjiu bam tadi, atudi phai kathikbo, haikumbo di pi kamkhai bi make katiu kasadi, taliu muijiu taliu khai-e, dui kalumbo di pikhai bi-e, maiphubung, ramai thiksi sijiu bam tadi atu kam malumbo jiu kamkhai kabibo se, haichiujiu karingtingga mangai silu lakge, naliutu wakuibo ladkengjiu din ngam makge, dinkhai lu makge chiu bam tadi aram mainiu maliang khengbo gu, tien tadkiubo gu kuibo siniu aleng khatdi aram ariangmai leng kagengbo, mairam mai chiujiu bamme kachiubo phunggujiu wanglan raleng ronna, aliu leng ronna kagengbo sangniu aram maileng kagengbo wajiu kha tingkhai lu makge. Siniu thonkiu-e, naliu changam kamwijiu kam bamme, Tingwang niu thoidam daobo ri gasu daosan sanbo gu namsi mao makjiu, thiujiu jiujiu bammi rabo-e kachiusi i alungchun ga maningtao-e. Alo, Bible reader, kengkiu kamibo gu pui panai agu sipoi nakha, wana tanaibo makile kumjiu, iniu raomao mi bamniu de sisi, 7 gu 8 chiuboga i raokhai mi bam thakge, iniu thainai chuliang, mathiu suangga kenchang khai kanibo Bible text se Micah 7 gu 6 sisi-e iniu kamsa mibo gu laide, i kengkiu dai khalanne, ai mathiudi kuak khajanno. Micah chapter 7, verse 6. Haibo wan sira panahpiudung siniu paliu piudungtu kapangbo kumjiu kamsune, panahpuidung siniu paliu puidungtu atuk lakge, khatdi maipuinamai siniu paliu naimaitu agi sune, sichiujiu mai khatgu miriamai si pakikhun siakmainiu thiusune. Hainiu Old Testament gu-e, New Testament gadi tu raokhai bamme. A man's enemies will be the members of his own household chiu-e Matthew 10 gu 36 kiuga raokhai bamme. Iniu thaichuliang aliu nai aruang gajiu dincham phasam khai kanibo sira delu sai, Who is your enemies? Nagu mikriabo mai si saolo chiubo lamga kencham khe, thidi thikge chiu bam tadi tu, pagu pagu, paphai pani, Papi takum lujiu, papi topdi lumbui leng khuiwang kabambo, khuiwang kam bam masi ngao-e. Siniu aliu pawan kadun malungga jini tao ni mi makjiu, ji kanibo achun pakia la tadmi atu julujiu tadmi makjiu, Bible chamga aleng, aki kikhun leng, apum leng, degu dinbamlo katiubo kadin piniu dinsi makjiu bam tadi, king mainiu king mui suijiu king misai, paramba kabambo maliangbo-e. Iniu pakum khat i takum ra i mangai mine, agu sermon hai i well prepared thiubo-e sibo suangga, i chiujiu fasting di i lukhai lujiu aram ga ye hai mairam ga makge. I preparation kamwijiu, kamwangjiu characham di i simnai si dinlujiu, palan matingga, akipuiniu as thainai gu message haise point khat phuluk tadbi makma chiujiu dinbo. Chiubo tingga as mairam maira message si chamaitu nitao-e chiujiu khangni khangsum salam di chiu-e ta chiu i dinbo-e. Chiu chamai nagu characham dinrabo piu, characham dinrabo pui khangkhat niu well prepared thiu mawijiu thiuwang bam tadi, kingramai kangdung gu lungchun ga preparation ha saira, hadao nang manaira, characham haijiu kha kawibo dinbam niu tadi tu, ai khuga chiujiu luwang tang makdi padpadbo-e. Donjeng gasuniu kingramai dung bam tadi tu, aigu hiuna gu lungchun lipadlujiu ailungdi preparation kambo tingga, dinbambo piuniu dinsi liang makjiu bam tadi haileng dinbo-e katiubo aliu lukhai lujiu application aigu aringting ga leng khailu buibo-e, khailu buibo si bambo-e katiu si maidung mathiu si bambo-e. Siniu, who is your enemies? Saosi nagu mikria mailo? Chiujiu aliutu maniu bamme. Chiusai nagu mikria mai hai sao saolo? Bible gu class kumjiu, kanana nataojiu whiteboard maksai blackboard pun padlujiu aliu kati bamsai, nang di matai, nang di matai, nang di matai chiu lubuibo chiu tadi haisira aliu church kiu bambo sai suijiu sikumbo si dinsi lakne. Chiudi aliu gu mikria mainiu aliutu di kamlo chiubo se, aliu gu mikria mainiu aliutu attack kamme. Aliu gu mikria mainiu aliutu ngaokhai lakge. Aliutu mikria mai suniu aliutu kam ngamme. Aliu gu mikria mai suniu aliu phungtad pointad lajiu bam tadi aliutu phungkha poinkha makge. Aliu gu mikria mai suniu aliutu gi-e, aliutu kamshat-e. Thainai nagu enemy sira saolo chiubo Bible ga phuimuijiu phuiwang sai, Ephesians chapter 6 verse 10 ga raokhai kabambora, aliuniu thainai aphen rabo haisira kadih-tajai simi pumga aphen rabo makge. Chiudi tu ngao kamakbo mawangpao dungriga aliu kamai aphen rabo-e chiu-e. Aliu gu mikriabo hai saolo chiusai Satan-e. Chiudi dithubo aliu gu mikriabo haise delo chiujiu phuiminjiu phuibo tingga, nagu enemy sira nagu lunibo, cha, hai aliu kingmui kingkhe, nagu enemy sira nagu lunibo, napum gasu, nalungchun gasu kapadbo si-e. Nang sigasu sairabo-e. Sisiniu natu atu kam tania khai bambo-e. Nagu masian masiabo si ndelo. Aliu tuhoi maha chiujiu si taron mide. Idi agu masian masiabo habit wanglan alung i pumlakne chiudi i alung pumlan. Sigasuniu anaotu, anahtu, pachun kamsa khai bibo, pacheng kamsa khai bibo, kahemniu sikasi chabam lubo, haichiubo agu mangai lulakbo. Haisiniu kikhun ga atu kamchariu kamcharing khaibo kikhun tudi kamchari khaibo si padle chiusai, thainai nagu enemy sira nagu lunibo napum gasu nalungchun gasu kapadbo si-e chiusai, keng bamrabo-e thainai aliu ruangga di tu delo. Aliuniu masen masi. Kiunibo di bamme, sangnibo di bamme, phuinibo di bamme. Kam mane chiubo ngamga aliu kamai nkiujiu kamkhai kanibo di bamme. Pawan tu simakjiu aliu changam kakungbo kamraboga, kam mak rabo ngam kamjiu kamtad mibo tingga, changam kakungbo kamlujiu kagengbo daora kamlu makbo jeng gasuniu, kamrabo pawan si hemibo tingga, kamlan lak mibo tingga, aliu maning kamlak si padle. I close chun di sia dinkhai mine. Esau kumbo mai haidi tu, aliu Liangmai ramga, nam hinaga, kikhun hinaga bam mak khao mike. Pa kam mak rabo-e chiu sisiak bam rabo-e. Iscariot Judas haidi tu, awangpiu te i jon mak rabo-e chiu pa si bambo-e. Wangpiu te di pa chalungsa bambo-e. Kam mak rabo-e chiu sijiu sijiu, kamtum khailubo saiga, maning kamlakjiu, maning kamlakbo mikdui luangjiu, palung dili lan tingga likhai rabo khaiga likhai makjiu, paisa di palu makjiu, kukiangmai, Jehudi mai gu kating chara chiujiu kabam kang khuga kang di lu makjiu taliang khai lan mibo-e. Chiu bam tadi pa juringbo si lutao lu makjiu pa chami jai tad mibo-e. Siniu, nagu lunibo, nagu masen masiabo siniu nangtu kamshat rabo-e. Thainai, who killed Samson? Samson tu hai saoniu kamshatlo chiujiu maniu patingga, kasiamaidungniu Delilah chiujiu kubo pui siniu kamshatle chiujiu dinne. Sigasu palanniu khang kasiamaniu Philistine maidungniu Samson tu kamshatbo-e chiu-e. No. Samson tu kamshatbo si, karaiboga, nang Timnah maipui tulo tulo no. Nang silam si kubo sui makge chiujiu pakinaniu tu warning kam mibo si bambo-e chiubo. Chiudi pagu lunibo, pagu masen masiabo siniu phui mibo jeng gasuniu pa silam kiulujiu Delilah panai relationship pariang, lungsabo pariang si bamkhai-e. Paringtingga kung kachangbo reveal thiu sui kamakbo gu, pagu most secret. Kadihpiriga nangniu kujiu khangne, nang tinggen katang lem khangne, nang di kathubo mai thiune, nang tan kathubo mai thiune chiusai, don't tell your secret. Nagu secret si mai khat khat khuga di reveal kam mane chiubo-e. Chiudi pagu sak kanibo jao, pagu masenbo Delilah, haibo khuga, pagu dinbo sui kamakbo. Tingkum 20 pasan, paniu Israel mai gu leader thiujiu lungwangjiu bam tadi, pakhuga pagu lunibo masen masiabo siniu patu kamshat mibo-e. Patu Delilah chiu maksai Philistine maidungniu kamshatbo makge. Samson kill Samson. He kill himself. Thainai, aliu gu ringtingga, pawan henmi maidung changam kamrabo pawan ga, kamkhai makjiu pawan henmi maikangdung aram kaoga, kaolunmai khuga, ariang gadi keng bamme. Maning kamlakjiu paga jumjiu pachun sajiu, pagu testimony pikhailujiu, tanamaidung, chiulan taluno. Pamikdui kiujiu pagu rumai khuga manukjiu pagu testimony kadinbo bamme maning kamlakjiu. Bam khuak rabo-e kikhun hinaga. Siniu sikumbo gu maning kamlakbo mikdui luangjiu lungmi mak raleng. Aliu kamai gu ringting hai twice. Aliu gu ringting hai twice. Mathen tienbo poi kumjiu thin tienjiu lungbo duan jeng gasuniu, Chara wangniu tha, naneng khuilulo chiujiu pibo thoidam hai, ama suang khajiu bam tadi aliu ngao makbo-e. Aliu khaitaolo makjiu, aliu chunsajiu bambo-e. Thainai, nangniu natu narun kha kam mahabo-e. Nang-e, nagu miriakmaise. Nagu miriakmaise, kining kiang tu phui talo. Nagu miriakmaise, mai khaomai, nakapui nakapiu katu i kalujiu jaosak mibo-e, sipuitu kabo gasuniu anahpui si makha mibo-e, sipuitu kabo jeng gasu pui kam matad mibo-e, mai khangkhat tu blame si thiu talo. Nangniu narun kha, nagu pawan kam hajiu, Natu narui kha kamshatjiu bambo-e. Thainai phuilo, India mainiu Nagamaitu kamshat bambo hai. Paliuniu tadlujiu meng chaheng ponlujiu, changiu ponlujiu, chagami ponlu kep makbo-e. Nagamaitu India mainiu tukhoi keng gara ceasefire bamwijiu bamjiu bam mine, gi manai mine. Tuhoidi saosila pakak pakak ga chachun cham makbo tingga aliu khuga kumdi paddi padlu buibodi bamme. Chiudi pasuangga Nagamaitu kamshatbose, India mainiu Nagamaitu thinpiu lujiu, Nagamaitu Nagamaitu kamshatbo-e. India mainiu makge sisidi. Proverb 19 gu 3 ga, khangsiamainiu kapangbo tingkam siniu paliugu kam mahalujiu Rapiu gengga madam khai-e chiu-e. Hai tukhoi tukhoi pad bamme. Iniu kalu din mibose, mai khangkhat nai kangzang tadlujiu, tiulu sakkujiu, maniujiu, maomengjiu, pagu ringtingga laikha taba makilad kadin sai, sulan nalak mibo, kao mibo chaki, khui sulan nalakbo puiniang thiukhaibo ki kumjiu. Tuhai lung kamibo chamai kengkha bambo-e. Sa padlujiu mai gengga tingkhaibo, Rapiu gengga tingkhaibo, haikumbo haise tukhoi kampad bamme. Para chiujiu aliu Liangmai ramga haise kengjiu ngao-e, kaluang siak kaditu, aki kikhun siak kaditu, haise ngaopad bamme. Iniu danai aram Makhen Baptist Church ga paliugu Platinum Jubilee kam tingga exhortation speech atu pikhai janlo chiujiu i pi taning jam gadi pibo-e, same word. Nchambo ladkeng i dinkhai mibo-e. Thainai ra aliu Christian thiujiu tingkum 75 kiu kai khatdi pasura gadi changi lu kamibo gu tribe thiu mibo saisuijiu. Nana kikhun gasuniu worship lu mui lujiu, machajiu lung takhe. Aina tu, aina pui, aina piu tu, pakuan tanpad tiu maniu samniu pad, kahen pad, gunda gundi kampad patingga, club mai, rukhailo, rekhailo chiujiu club maitu malum khailan takhe. Thainai hajiu tang tiatjiu chamai thiu ta mibose, mainiu makge, paniu-e, papuiniu-e, papiuniu-e, pachi panahmai dalam tadkhai nijiulo, papui papiu dalam tadkhai nijiulo, nang nachun thiu makjiu ma, I achun thiu makjiu ma. Haiga chiu dinkhaijiu bamme. Nobody can ruin your life except you do with your hand chiu-e. Naliu suini ma suini ma gu simke. Nobody can ruin your lives except you do with your hand. I kalu chundi kasia pangkhai mine. Mai khatniu ditu naringtingga nangtu kam mahalu lakge, kam masalu lakge. Chiudi nangniu, narun khat nabenniu nangtu kam hajiu bambo-e. I wisdom hai papa ye, wisdom. Siga naikhat i papa wang tingga, Are you digging your grave with your teeth chiubo. Nahinniu narun khat narao leng sujiu ma, chiujiu kaniu khat kabam sale, phai phaijiu ahang la poina kharao khai bamme. O, kabak zan tiu mine, kabak zan tiu chalu no. Aramga kabak zan tiu mane chiujiu tiubo gasuniu, sugar cha nang hai sak mane no chiu sakbo gasuniu, diabetes phungjiu, diabetes gu cholesterol ramai si kiu khangjiu, paralysis thiu mibo chamai bamme. Danai danai aram Ariangmai gu chamimai khangkhat, pakinadi sai, papiu kinai piukhaibo piudi sai, naikhatniu, chiudi pamun juangga khaibo oxygen si khuipad misai khania sai macham mirabora naikhat ra, sisira sa-e paisa wibi tadi tu oxygen si khaira ke. Siniu papiu nen phiukhaibo piu si, saimibo si, sisitu phumrai mira khe chiu, nak khaibo tingga, oxygen khai pad sidi silent ni. Miki maipiu niu dinne, as nakhoi singmise, Christmas hek loiraga di mise, toina toina si-e ne chiubo. Haisidi tu maji-e. Doctor le sise, dinbam piu se. Dekamlo chiusai, are you digging your grave with your teeth? Naraone nahina sujiu ma chiujiu dinkhai kabam gu ladkeng se tiu mane, sak mane. Papui niudi, papiu niudi patu rao-e chiu tadi bailujiu, tiu sak kap tiu tingga, pa sai kiu tingga, badnam se, paky kikhun ga, papui khuga, papiu khu, pa kaluang khu phungwang-e. Namzan mathiu zandi kamkam masase kamkhaibo-e. Siniu haiga nangtu saoniu kamsa ralo. Nobody can ruin your life except you do with your hand. Maning mui khe, ata anah maidung, apui apiu maidung aliu gu ringting hai. Our life is not a toys. Mathen tinbo poi makge aliu gu ringting hai. Pang sara pang maji, chara khuga manajiu nalungchun masanjiu, kam mane chiuse kam makjiu masanjiu lungjiu Tingwang niu kungbo na khat chiujiu lungrane Tingwang niu natu atu masa pad mibo makma. Aliutu palun kumjiu siam padbora patu honor thiujiu, patu chakhuang thiujiu lungraleng Tingwang niu patu chalungsajiu niu aliutu hai masa padbo jiu-e. Chiusira thainai aliuniu lungbambo gu lunglungra ulta. No one is authority upon you. Aliu riga pumtan thinra mai saobamlo chiubo. Naronna khabo-e. Aliu riga pumtan thinra mai ha-e. Nangniu maning mui makum muilujiu, naringting situ macha kap chiu tasira naringting se biu biujiu mainiu kasenbo. So fly high in the sky, let the whole world know, let the whole world. Haibo lui hai kujiu lemkhang ga chiubo tingga, maidungniu kujiu lemkhangbo put hai ngao chiajiu ngaobo-e. Thainai sikumbo gu ringting ga lungraleng chiujiu, idi anahtu maning bamme, aliu gu future hai, aliu nahmai-e. Chiudi phuikhaibo tingga mailung makge. Future hai tamiu mira kumgap nedi ngao padle, thainai katheng kadi thiujiu, tiu mak sak makjiu, mai khat khat tu pun ku sa kujujiu, kingsa ma, chiudi pad padle, kasiamaidung katheng kadi maidungra, tiu maniu sa maniujiu khaini di tiu-e, khopiu di tupe, akhangmai aliu mai khuga ditu lungka tabibo bamme, whisky di sakge, rum di sakge. MLA, minister maidung hai. Chiudi, thainai aram kaolun gu minister thiujiu karai kana nia sum phungwang mi maidung, pastor, deacon maisuangdi kawibo aliu khuga bamme. Siniu aliu gu ringting se aliu rukha kam mahajiu, aliu rukha ijat kam mahajiu, lungmi mak raleng, aliu chara khuga kakheng thiu makengjiu bam khe tu dinkhai ni-e. Nangtu maidi authority hai nariga. Haiga, you are your greatest enemies chiu-e. Mai makge, di kachangbo, mikriabo se, nang itu naringting ga. Kalu Bible ganiu din-e, a man enemies will be the members of his own household chiu-e. Matthew 10 gu 36 ga. Chiujiu aliu gu text ganiu di, pamo, papao, panai, panahpuiniu papuitu chagi kikhun ga ncham makbo haise padrabo si kikhun ga suniu-e chiu-e. Chiusai nagu enemies se naky kikhun ga sunrabo-e. Naky kikhun se machamuijiu machara tabo kikhun hai most important e. Devil possess, demon possess, charao ga lungbo piutu Jesu Khrista niu wikhailubo saiga, Simon Peter, katam katambo Andrew, hai makang ditu nasai sui tad bam masai sijiu, Wangpiu, i di nasai suitad khaine chiutu. Hey, nang asai suitad sumke, naki lam wang sulo chiu-e. Chaki hai important ne, chaki hai khimui mide sai, aliu area ga, church ga, village ga tathu chara si ha mirabo-e. Chaki ga khimuijiu khikhai kamak don jeng gasuniu, nanahtu, anahtu, napum narun kha phuimuijiu phuikhai kamak don jeng gasuniu, thainai aliu gu kaluang papum palum haitu spoil thiu bambo-e. Katiu si aliu kamai maningtao lujiu, aliu seksinjiu karingting haise value bambo gu karingting thiujiu thinpiujiu bamra kamkhe tu dinkhai ni-e. Kalo chun di din mine. No Satan or witch has the power to destroy you. No matter how much they hate you chiu-e. Cha. Tathoi chara haikum maniu natu khai bamdi, walakge, natu dejiukha paniu ngao khalam tadi tu, wadi makge chiu-e. Siniu nangniu napum nahiuna chara khuga kaikhai lujiu, nangniu masanjiu lungmisai charatu gailujiu, charatu pamjiu nang lungmisai, wadao khatdi kakiniu di natu ngamlu rabo habo-e katiu si, sikhe. Mai khangkhatniu, as, wibo gu, tatu niu liak khai bamga, singbang, konroi roijiu lungpad lujiu, paphao thiujiu, dida kha lungpad bamse, as maisuang hai-e, dechiu gasu tatu, turin ga dechiujiu singbang, sichiujiu lungpad bamlo, chiujiu ngaokhai maidungniu paliu suang ha chiubo. Chiudi koina tatu gasi, tatu turin tatu maliang gasi buang sujiu phuiga chiu tingga hailang kakak bamniu-e. Kadih patam kuibo wi, pamen jang wibo sui si bamniu-e. Lungbo singbang niu tatu ga lungbo semge chiubo chiudi lungbo suibo gu pakhai bambojiu singbang se lung bambo-e. Thainai, nangtu julujiu tad bambo, nangtu julujiu kam mak raboga tad bambo, natu kahembo niu hemjiu, thainai nang maning ga makjiu nang ra sibo, I hai mao mine no, I hai thiu mak rabo no, I hai kam mak rabo no, I ji thengjiu mide no, I hai puitu hai chagi mak rabo no. Nang si bam tadi tu, si nang kam makjiu, Satan gu chunning ga, kahembo gu chunning ga, nang tadmi si nangniu kahem nuntu chabam lu bam si nangniu chabam pibijiu-e. Kalu tatu ga singbang lung si, phuilujiu maisuang hara pageng hai. Lung rani pakhai bamjiu nakhuga lung bambo katiu si, aliu mangai tukhe. Nang-e, natu narun kha kamshat bambo. Nang-e, I-e, atu run kha kamshat bambo. Nagu desire, nagu lustful thought, lustful eye. Aliu mik ganiu phuilujiu, phui kapen manai makjiu phuikhai kamibo gasuniu. Toi phuilo, mobile kumbo phuibai namaidung haitu phuitai. Phui, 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 phui. Pamik basai, pazu thana basai, pajeng sa. Chagan mi kibo, tai, ditiujiu kamjiu, aliudi training kamsai kamsi lui, mobile ga chagan mi kip hai. Bom di pum, pum, te, te, te. Chagan mi chang pa kip lu se kip si la khujiu. Wi ga ra kip si masa khui. Kha kha toi mari paojiu. Chiu sisi, sisi kam mak ra wi kamjiu. Pawan nai toi kam tingga baro sai pung khat pung ne di, pung sum katang ti beng pia katang mathen ne tu-e. Ti kungap khu game kho si. Chamai kamshat rabo khu gu game e. Pawan kam hajiu paringting kam hara IAS tharaleng, MPSC, UPSC, competitive exam tharaleng, sichiujiu chun tingben pia siak kam e tu tasira, chamai tu kumjiu thiu mak rabo lo. Pagu ringting ga patu paring kha kam kam harabo tien si pa tien bambo-e. Hai aliu kamai sikhe phuilo. Goliath thiujiu kubo piu hai pagu dress haise paniu khaibose 57 kilogram, 68 kilogram tudi dinne. Papum ri pakhiangna hai 264 kilogram e chiubo. Pakuat kubo haisiniu feet chakiu, inch chakiu-e. 1 Samuel 17:4 ga phuisai ngaone, Lianglad gara tachao charuk kumbo ku-e chiukhai bamme. Pa hai Philistine maipiu-e chiu. Haichiubo ku, haichiubo diet di khutu David niu malak akha ngamlu mibo chiubo. Tu David tu naimi pad, naimi gun, hangri lam phanjiu chari thiubo hai papao me wi mibo jeng gasu ma, pagu sipai wi mibo jeng gasu ma, David tu chari ngambo mai khatnadi ha chiubo. Chiudi David paky kikhun tu paniu destroy thiu mibo, kam maha kamibo, pa kao mibo hai. Digasuniulo, David haidi kao mibo mai khat lino. Digasuniu pa kao mibo lo. Adultery. Makha kagabo tien thiubo jeng gasuniu, haikumbo gu tien mak rabo-e chiubo gu tien thiubo jeng gasuniu pa kao mibo-e. Chiudi juringbora pakhuga ha makge, juringbora pakhuga bamme, David hai salvation daomi khatle, daomi mai khatle. Chiudi pa nuan tien mibo se tien dai lan makge. Chiudi nu, paniu nuan tienkhai mibo gu consequences se wang mibo-e, dekumjiu wang mibo, nuan khatga, nuan tienbo gu paphi jeng pi mibo si nde delo. Panao dungtu, mainiu, panahniu, open air ground ga rape kambo-e, ngenting palan ga. Naju dila khai ralo, nanah khangkha na, papiu tu attack kamjiu, maksai open air ground ga min masajiu bamsai, naju dilang nagu testimony haisira kam mangam gu tusom song khat dia rabo-e. Sisidi khatde, panahdi sai mibo-e, nuan tienkhaibo gu hai, one after another, nang juringbo daojiu bam di kadihpiriga pisang jing rabo no. Panahpiu Absalom niu, pagu sipai masalu papiu gu chawang si iniu phung rabo-e, sutde patu attack kamsi pagu nuan gu rasi chiubo. Siniu, David katheng kadibo, mainiu pingbo, Goliath, haikumbo tu pa ngamlu-e chiu bam tadi tu pagu, haikumbo gu makha kagabo palungchun ga, patu paren khat thinman lakjiu paky kikhun pa kam ha mibo-e. Palanjiu, Gentile mai gu nation chiura ma, Moses hai, chamai lakh charuk tu, Egypt kadih gasuniu, kaluangjiu Canaan kadih lad lung raleng patu suikhaijiu pad mibo-e chiubo. Kani hina pa kam ngamme, Israel mai chamai lakh charuk, npuimaitu pa makge siga, namai poi-poi tudi pa makge, namai poi-poi pakhiangna pasai 1 million. Maximum ga 1 million ridi san bamra chiu maning-e. Chamai sijiu tu kaluang padlujiu, chari maidungniu pasai la ha palan kidi Tingwang khuga pathun matung khalujiu, nang chalungsa khailo, aliu pad radi widi, witang lam mine, Tingwang nang khun chiu khailo kheng tingga chami natao nam khaijiu, chakun di padlu lakjiu. Sigasu palanjiu, Red Sea kenlu lakge, chamaina pumtan ganiu sibo jeng gasuniu patu, aliutu sairane nang kaluang padjiu ma chiujiu, patu kim riao riaojiu bambo tingga paniu Tingwang tu paojiu pathun khengsubo tingga, Red Sea di, kahengbo duipui sidi tu pakhane chiu padlujiu, kaniu poi poi katangna palungga wulujiu rampung genla kaluang padkhai kabibo piu-e. Rephidim chiujiu kuboga, tatu tudiga, pathun lek khailujiu, tadui kampad ngambo, chamai million khattu, khaoriu khana pakhiangnatu chari penbuina pisa khai mibo piu-e. Chiudi tu, pa Canaan kadihga, wilu lakjiu tami si diga suniulo, palung pumbo gasuniu, patu parun kha kam ha mi-e, katisi aliu sikhe. The Gentile nation could not hurt Moses, but his anger killed himself and missed Canaan, the promised land chiu-e, mailung makge. Sitheng theng tadjiu wangtang sura masuang gasuniu, palung pum gasuniu, pagu Canaan kadihga amanjiu lungne promise thiukhaibo bamse wangtang mak tamibo-e. Hainai changjiu thainai aliu khuga pad karianjiu bamme, katheng kadi lutang suraga. Akhangmai khangkhat jeng gasuniu, aliumai khangkhat jeng gasuniu, rangkang kapoi khat jeng gasuniu, nagu ijat kam halujiu tuhoi mairuangga bom palan tang lakjiu taojiu kabambo kadihriga kengjiu bamse aliu ngao-e. Chawang Saul haidi tu haichiu mibo-e. Pagu thinman cheng lakbo control kahabo gu lunlung gasuniu padi tu paringtingga pakai pakik chawang phunglan tade. Solomon haidi tu ira paniu Proverb, Ecclesiastes, delo, Song of Solomon, ariak book sum hai rao-e chiubo. Pagu ariak book sum si palojiu si kenlujiu tinggen tad mide, ningdi ningting kam mide, chiudi chawang Solomon ra chami jai tad mibo-e chiu i din ni-e. Chiudi papiu tu ladriat thiu khatdibo khat bamme. I nanggu nakai nakik tu iniu awang bam agu kingdom ga majang khai rabo-e chiujiu ladriat thiukhaibo bamme. Papiu tu Tingwang niu ladriat thiukhai mi saisu chawang Solomon di sichiubo katang naga paniu sajiu kao mi tadi lukhai mi suma chiubo lad sangniu pagu kamakhabo charameng tu kumbo pa tekni kasabo gasuniu chawang Solomon di kao mibo-e. Aliuniu sirabo khatniu aliu gu text ga i kenlan kenlan niu bamme. A man enemies will be members of his own household. Paky kikhun gasuniu pagu enemies si pad rabo-e chiubo si phuitai khe. Adam panai Eve hai kikhun khatde. Panai thiu majang, sak majangjiu, Tingwang niu bam majang ne suikhai kamibo siniu Adam tu hiam kao mibo-e. Adam niu chara sise thiuni sunbo makge. Eve chiujiu kubo puisa chara si thiukhai ka tingga, achara si phuikhai ka tu tingga, asara chiu wira kumino katiubo palungga chukchubo khat kabam donjiu para khulo thiunibo. Chiudi tu Adam tu pahena sa Adam se chara sise phui chiu wira kumino chiu thiubo makge. Phuimai haidi tu maisuang kahabo khatle. Panao niu hiam gasuniu para thiubo-e. Chiu sisi saoniu kam mahabo. Panaopui paky kikhun gasuniu Adam tu kam mahajiu thainai aliu gu generation katang naga aliu pao, aliu pui, aliu piu, panai khaniniu sui khatjiu aliu mathiu thainai sui wang bamme. Sikhat niboga Judas, Jesu panai table kha tiu rangsa rang healing di kam tadlujiu, jidi ji aruang, tiudi tiu aruang, sadi sa aruangjiu kabambo piu siniu Jesu Khrista tu juan mi-e. Cain panai Abel haidi tu panai hai puina khatniu, papui khatniu lungkiubo-e. Chiudi tu Cain niu Abel tu kamshat mi-e. Hai wi katam lam haijiu jat katambo Gentile mai kaki maniu wangjiu haise kam bi mabo khe. Jacob, Esau panai di tu phuitailo chiubo, panai puina khai gasuniu panai phiben jolujiu lungkiubo na kania chiubo. Chiudi Esau niu daorabo pagu birthright si Jacob jiniu ga mibo-e. Joseph haidi tu phuitailo, Joseph gu sina maidungniu Joseph tu juan saniu mainiu juan mike. David panai papiu Absalom sidi phuitailo, sironna makge. Prodigal son, papiu gu kadin piu lakde, ira tiuni tiunibo, sani sanibo thiujiu, akhen arang thiujiu ira freedom thiujiu lungtad mirabo chiu papiu gu chakhiu chalan phunglujiu tad kamibo piu, prodigal son. Ya, kabakte hai, i thiukhai ni mide, apiu kilamra kabang maidungniu di thiupenjiu thiu bambo-e, taji kuidi ji bambo-e, ira wan mariujiu kabakte na wan, i pi magiu khai ni mine chiubo maning wang palung lijiu papiu kilam wanglan matingga, papiu niu patu pak padlujiu pamlujiu, matum pakyga chakhao ramai gikiulujiu celebrate thiubo tingga saoniu objection kam milo. Pachipiu niu, deacon leng haikumbo kam bamjiulo katiubo objection si paky, pachipiu niu pi mibo. Chiusira hai kikhun khaiga, pachi pana kikhun ga kasuniu haibo enemies haise pad mibo makma. Siniu thainai aliu kikhun nai macha mawi, taliu mawijiu taliura, nang kaki katam la talent talo. Aliutu 75 years, 100 years, Passover gu tien kadibo tienlujiu, thainai aliutu gospel gu shoes, gospel gu khungguk pikhai mibo si Tuang gujiu business ga tadlan takhe. Tuang gujiu aleng kasiboga phiajiu lunglan takhe. Chiudi nangniu wi kadiu lam tadtang lad bam tadi sibo gu suse, sibo gu phitop si tuang gujiu nanahtu, nanaotu, nakinatu, natatu, machajiu, taliujiu kikhun si, taliu muijiu taliu khai misai, wadao khatdi aliu kadihga, aliu ramga kasabo si pad tang mirabo-e. Thoidam si paronna khat chiujiu ting kasa kumjiu tatui kalong kumjiu wang mirabo-e. Phuilo, Jacob. Papao Laban kyga pathun ron khat thinlujiu wangbo-e. Chiudi tu pa tadlan manai, suide, thoidam hai khai talo, suide, suide katangna thoidam niu pasaise suilu tadmi tu-e. Siniu thainai aliu maliang khengbo, thoidam khengbo tu thoidam hai, thoidam tu aliuniu ha mak rabo-e, thoidam niu aliutu ha mirabo-e. Tasen chalan aliu phiu mak rabo-e, tasen chalan siniu aliutu phiu mirabo-e chiu-e Tingwang niu suikhai misai. Chamai million, million kadihdiga kamshatjiu kabam mase, pagu tiuni sanibo gasuniu padbo-e chiubo aliu kamai si mine. Thainai aliu ringting kam maha thiu mahajiu kabam si mainiu makge, ainiu atu ronna kam maha bambo-e. Thainai chagi haidi tu phuitadlo, iron chagi tang hai, di tanniu chiu aliuniu machat di machat wangtang lakge chiu tadi, chagi haise majikhai bam matailo. Parun kha, tingsa tingteng khai, tingsa tingteng kha tatun wang, taniang poina pakhok khai, chiu ga chiu tingga, parun kha kaibi, parun kha kaibi, kaibi, pagu rai siniu. Pagu rai kolhing siniu parun kha tiubi chiu patang kapoi kha wang machat te. Chagi pagu rai niu, rai tiubo siniu patu parun kha kam ha mibo-e. Dies of sexually transmitted disease every day chiu-e. Thainai, npui npiu thiubo gasuniu, sikumbo parik para wulujiu, kasaibo kathiu kaniubo di wajiu kha, kadihpiriga pad kabam si pagu lunibo pagu masen masiabo gasuniu-e. I ata chiura mine dinra nida makia-e chiu bam tadi tu i dinmak suilak mibo, i alungga wang mibo jeng gasuniu. Tanao tana thiubo tingga thiu muijiu thiu mak chiura mine tanao jupakbo gu problem gasuniu chiujiu case khat padjiu. Ata piu khangkhat, asai ri puina chiura mine. Minlujiu jail ga khaibo-e. Namaitu, namai takum tang maktu jupak gasuniu case tijiu khai mibo-e, maringmai pui ye pase. Delhi ga i wilujiu 15 days kumbo i bam khaibo-e. Tukhai Simeon chiujiu, jengmai piu khangkhat bamme si kia wang khalujiu. Chiujiu, tadtuijiu phui-e, Central Jail ga khang phuibo tingga Central Jail hai phui ting mine, extension di kam padlan mine. Tacheng lawlessness. Tacheng tad kamakbo si kiu khang mibo tingga jail hai extend kambo-e. Tacheng tad kamakbo kiu khang misai, kaluang gu lungga, chakyga, ye, right, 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 chakybo si aliu chiubo-e. Tacheng tad tabo keng misai chasai maruang mibo-e. Tacheng tadmai keng misai chasai phui mibo-e. Thainai tacheng tad tabo mai keng mi saisu Central Jail si extension kam bamme tukhoi. Chamai kasamtu minwang khai, khaisijiu bamme. Proverb 14 gu 1 ga, ningtingbo puiniu chaky thiusu-e, chiudi kapangbo pui siniu rathon mi-e. Thainai kikhun gu papiu, kikhun gu papui thiujiu kabam maidung, aliu ditu thainai kikhun ga aki rathon mi mak raleng, anahmai, anahpui, anahpiu niu ditu, apuitu, apiutu palung kam chariu khai gap chiu tingga, papi limjiu ji mine chiu ji makbo no. Chunrak sang, namajeng gasuniu chalad chalui khanjiu, palung chariujiu chalad ra rapai ngam mala palung chariu jibo tingga stroke si wangbo tu. Wakhan khanjiu mibo jeng gasuniu. Siniu namai, alam gara apui piu khatdi khan mak narabo chiu maning tulo. Nangniu napui napiutu kamshat mibo hai. BP kam khan stroke kam di tu ha kham ke. Heart age, heart fail. Kengjiu pad bambo hai, palam khai kanamai khai gasuniu, panahpui jeng, panahpiu jeng, panao jeng gasuniu, khatniu sai kami mai kamtu, aliu mik siak siak gasuniu ngaodi keng kha bambo-e. Chiudun jeng thainai, aliu kikhun ga chapiu kuibo thiujiu, Atu arun kha aringting kamka mahabo gu lunlung si, lunglan mak raleng, lungjiu bamjiu chiu makge, chiudi pad bam jeng gasuniu hai, dinkhai nijiu dinbo-e. Sijon jeng gasu atu arun kha kam mahajiu aki kikhun ga problem kam padjiu, anam ga agu church ga problem kam padjiu lungmi mak raleng. Aliu kamai matanjiu chara tu kep malujiu lungkhe kachiu si, thainai chuliang. Iniu alungchun ga maningjiu dinkhai kanibo si, haichiujiu haiga katang tane, siniu mathiuniu thikdi thikbam tadi tu chiujiu, kingsa ma kingwi ma simke, jini wang mijiu ma thikjiu ma simke chiujiu, rim rimjiu phuibo hai, kingbam manidi maning ji wang king manidi tu phuipad chiujiu, mailung chariu-e, siniu, dun kha dinkiubo tingga, lukhai suibo peng kha bam tadi tu lukhai lujiu karing tingga, haira piu mak daolak chiujiu piu khai janno, changam chiudi dinpad khai janno chiuse agu humble request, thainai chuliang masu dinkhai kani si katang tane, thank you-e. Mathiutu Tingwang sidam pikhaibo thiumilo. I chahang di chamai kam nui nui lo. Haibo folk life nai i tukong mak chiu, ni si mak sane. Agi jujiu. Aniu di niu kumbo lunlung ga bamlo ai sitane. Niu kungao niu sira sira gana. Thainai para kathiubo ngam, chiura mane aliu maliang khengtu agunjiu bambo. Para kathiubo ngam haisira, loikiu mine. Thainai first session ga chiura mine. First session ga Aram Ariang versus Nkao chiu kam ga Ariang mine ngam mine. Nsoinai second session ga chiura mana. Ariang versus Aram Nkao kam lam tingga nsoinai Aram ngam su talakge chiu malumme. Palamra soisai gathering di, social gathering di bamrabo-e. Sibosaiga aliu gu machun chiura mane. Haibo maliang kheng leng program kam wangsuga, nkhat khat gu machun din wangsuga, speaker le, guest singer le, councillor le chiu kada wangsu tingga, pakhiang si Aram Ariang mi tingga takhai mine. Chiusai haisi charaniu pageng bambijiu-e chiubo, lukhai-e. Siniu akhangmai mangmang bam talo chiubo di pisi gai. Aliu maliang kheng gu program haise, ndanadi dinkhai sai wira wira-e chiudi aliu program si, ndanai tanang mi peng gasu dinkhai lu makge. Aliu maliang kheng haise, wan katheng kha kamdi kamta wang mine. Kamta khe, kamleng khe, chiudi khatdi dinbo hai. Chiu daolak, daolak ga kamta wang mine. Chiusaira rangpad la mi tingga tachang ta mida khe chiu ma, chiudi kengga maning pad mibo-e, katingmai di, din mibo-e. Chiudi maliang kheng gu pageng chiura mine. Pageng haise kengga bamme. Raithuga aliu pachi pasingna chiura mana. I achina siakdudi, asai kariupiuna siakdudi, tazan chalun sita kamibo keng bamme. Asuangdi niu ndan lam lungtadmi keng bamrabo-e chiubo malumme. Chiusai, makidi khaodi ga, town city ga, khatniu khattu adao bam tadi, magenthiu chariu bam tadi, kawi kamlu bam tadi, khatniu khattu sita kamibodi, nkaomai-e chiu bam, khatniu khattu sita kamibodi kengga bam kami jeng gasu, khatniu khattu kampen di kengga kabam jeng gasu, haikumbo hai, aruang hai, kamlan maksai sai-e, khatniu khattu wang judao khailuniu, khat khat kidi meng wangjiu, khat khattu, ni chiuralo, medicine-bo, chiubo haisidi, kawibo kengga kabam jeng gasu kam madao lakge chiujiu si lamdi para kathiubo khatde. Paniabo sai, mathiudi si bamme, aram ga thoidam, naimik kumjiu, ganbiu hai pabiu kabenbo daora bamme, khatle, nia-e, summe chiujiu, kakheng thiu wang tingga sum chiura mane, aliu daotang mibo-e chiudi tu, dindi sui-e, malumme. Sisaiga saisuimai ditu, kulusan, aga chimji lungpiuniudi din bamme. Aliu masuangga, kalinmaidung khangniu wanglujiu, assignment pikhaibo kumsai, kengga saisuimai tudi rankhai mibo haisidi kengga dao mide. Siniu haikumbo ngam haisi kamlan maksai chiujiu aliu, committee kadalujiu, Haibo leng jeng gasu rakang sen chalan di phiu maksai sai chiujiu phiu tadsuga aliu committee mai di namai chiura mana, ai wasi kamakmai maliang chiusu tingga tadpad ra ngao rao rao chiujiu tadpad le. Makge di tu dinwang sai, chiuralo, poina kasi, kasi, kasi ya chiu nkhai khai kibam wangsu tingga, nkhai khai bi bam tadi, aliutu chalungsa khai bijiu, pageng kabambo hinang di taliu khai bi-e. Chiudi aliugu kasunbo, kamaobo, wangtang kamakbo chiudi tu, kengga kabam jeng gasu, aliu nthainai para thiujiu chami puimai chiura mane. Chami puimaidung tudi aliu kumui kukhai lu makge. Palamra aliugu kalung din kamibo kumjiu wangtang kalabo kengga kabam jeng gasu. Chiudi paliudung khang niu aram maidung chakhuang thiukhaijiu maksai wasijiu, paliudi paliu ramga, paliu kadih wangpan lujiu, Tingwang gu thoidam khengkhai ne chiujiu, wangkhai kabam leng jeng gasu, aliudi, aliu chun wijiu bamme, aliuniutu thank you-e, aliu wapikhai ra hajiu bam tadi, aliu, naliutu lungsabo, maksai, khatniu khattu maningbo bamdi, kuakhaibo gu lun thiu aliudi pileng khaini bamme. Sikamakboga, point ga i chalad dinkhai lane. Palamra danai danai di katingmai ramdi dinkhai sai, wirabo-e chiudi, khai khatdi dinkhai kamak jeng gasu i napi chiura ma, nalu tiangbi chiura ma, niu din ra mane. Ainiu kachiubo kumsai, chiuralo aram ko haisi thoidam daosiabo, mathiu sisiabo namme, nkao namme. Chiudi nkaomai chiujiu damwang makha gasu kadih haira Tingwang niu raijiu dam mibo-e. Chiusai mairam mai kadih suang tasiang tadui kadih tam wibo haise pikhai bambo kadihga kalu, pao kunai paoniu din bamne, Ngalong gasu nkaoga lungwang-e chiu-e. Ngalong gasu nam tamtam lamdi lungtad kamibo di kengga bamme. Chiudi Ngalong gasu haiga lungwang khaira kada kalumai si aram kaomai-e. Thoidam kadih tam bamboga pi lungwang khairabo si, Tingwang niu aliutu kada khairai mibo-e. Sijeng gasu, aliu haise thoidam na thiu bamme chiubo di ngao padle chiubo dinkhai ni-e. Para thiujiu, asuang di sidiang bambo katiangmai puipiu mainiu nkao riu chiujiu tim tingga aliu namdaga mai khat khat ramga dedi tingkhai sai, aramga chiukuibo kum chiuwi tang makge, kachamao kum chamao tang makge, parai di aramga, te kumjiu parai di namwi tang makge chiudi din bamme. Siji di para thiu aliuniu kangaobo blessing khatde. Paniabo gasai katiangniu din bambo kumjiu asan mai panai aram kaomai chakhiu nai tatan zanbo chiudi din bamme, sidi chara gu thoidamme, sidi dindi mao laksune chiu malumme. Tuhoi katiang ra sidi si kam bamrabo-e chiudi namai si kamakbo leng jeng gasu, i point ga dinkhai nibo-e. Chiusai aram kaomai manai asanmai tatan zan, chakhiu nai tatan zan-e chiubo si para cham detail ra din bamlu lakge chiudi sikhai kani bamsai katiang khudim niu si-e. Sibo peng gasu asanmai di, asanmai niu tatan dao-e, aram kaomai niu chakhiu daolude. Chiusai masanbo charao ga raokhaibo kumjiu aliu chamaina niu suikhaibo si Tingwang niu di suikhaibo kum chiu kumjiu aliu chamaina niu zankhaibo Tingwang di suikhaibo bambi thakge. Asanmai di Nagaland lam paliu tuhoi Zeliangmai kumbo, wrestling gu kumbo degu degu, tournament chiura ma competition bam tingga kumdi asanmai haise sikum tingga lujujiude, aidi kengga si-e. Chiusai sikumbo tatan daorap tingga pakhu point ga chara niu damkhai luniu sina niu nai maitu tatan ngamlu rabo makge. Siniu asanmai di tatan pikhai bi ma paliu pum kawi mingke-e. Paliu khao kawi mingke-e. Chiusai aram kaomai niu di chakhiu nzan khai-e. Chiusai Chakhiu zankhai mibo piuniu pangsai, chara masasai, deganiu chakhiu daorabo npui siralo. Siniu aliu khuga chakhiu daoraleng donjiamniu tasi pi si padkhai bibo-e. Pi business kamrabo, chali chala thiurabo npui, pi pamiaga rak padkhai bibo-e. Sibo peng gasu, aram kaoga, chakhiu zankhai bibo peng gasu tuhoi, kasi kangaomai, katheng kadimai haise, kengpad khai bi bambo thakge chiubo, ai lutao-e. Chiusaira aram kaona, chiura mane, nkhat nkhat bam tadi, kasi kangao thiujiu ndanlam ariak katijiu kam ginmai hing nangdi, nangniu naju kawibo, nadiu kawibo, dao kalubo, tathon dao kalubo nai haisira, haibo ladkeng haise mangai dulo chiubo dinkhai ni-e. Palamra charaniu aliutu dam mak gasu, aliuleng thoidam haise kaden dia mibo-e. Sibo gu blessing nang daojiu, nthainai tathon dao bambo-e, nthainai ndiu wi bambo-e, nthainai nju wi bambo-e chiubo haise mangai khai dulo chiujiu, namai mathiu khuga dintao khai lanbo-e. Chiujiu din kamibo kumjiu, aliu functionaries gu kamaobo kasoibo chiu haise program taliu tun ganiu haojiu, aliuniu kahao gasu raolu makga mainiu raokhaibo gu me press ga khaiga kampad ga suine chiu bamniu, khattu wang sui mak bamdi kam kali lan kam kali lan chiujiu, nthai katang kam kali bam khai-e. Date 17 kum lamra kamsan siak kam para kam ra mine. Chiu aliuniu kam malumbo chiura mane, mathiuniu agunjiu malumjiu khai kabi maidi keng awang tanglu kamakdi bam mane, thaikum haise aliu khuga, chiuralo. Aliuniu program haise, paliutu masuangjiu pitanglu mak ma, maksaira paliuniu, paliugu daola bamji ma, haidi aliu gu kamaobo kasui ditu bam talakge chiudi, nkhan khan bi bam tadi, exam bammi-e, exam bammi-e chiudi tu dinmi paliu chang kum saira, aliugu kamaodi kuakhai sui-e. Aliugu kamaobo chiubo hai, rakang sin chalan lam tadi, dende lam bam tadi tu, aliuniu kam kumbo kam, kam maniangbo panai kam wang tanglu kalabo haise aliugu kasunbo dara mane. Program kam kamaobo di aliugu kasunbo-e. Kasunbo rongga di, dekam, hai kam kamlo chiusai i kazao ganiu-e chiu mathiu kuakhailo chiu mathiu gu kengkhaibo-e. Nkiujiu, tuhoi, aliugu kasun lamdi, din din mini mana. Chiu aliugu kasunbo kumjiu, aliu tanpuimai, nkao lun gasu sangmai khuga chami thiu tanmimai, naliu panai aliu kakiga, khatniu khattu kamaodi keng kabam talakge, palamra, saokum maira, chara chamai masuangga, kalad thak kamjiboga di thiubam talakge, chiu saokum maira, papui piu, chun maniu makjiu thiu kabammai haisidi keng kabam talakge. Haikum tun gasu, khatniu khattu kiamkhaibo, khatniu khattu chalum pomkhaibo maksai, khangsiamaira palung makjiu papui pipiu niu dadi, kasiangbo ladi kengga dinkhai bibo, haikumbo gasu, aliugu kamaobo bamdi, chamipuimai naliudi kuakhailo thainai, fasting kamkhai mibo kumjiu. Khatdi naliuniu maokhaibo bamdi aliudi kuakhai-e. Khatdi lungwang lanrabo karingtingga, thainai aliugu counsellor niu dinkhai kamibo kumjiu, lungwi singkhiu radi, maksai, chaki chalu thiuwi ra dadi, maksai government gu service daosuibo leng dadi, charaniu pui lekhai mide chiubo kumjiu aliu mai hina sisitu, chara khuga na kiulujiu, majujiu, tathon haisi daora kam bam khe. Chiudi, aliu nkolunmai thiujiu, aliu lung kamakbo thiujiu, aliu mao kuakhaibo lun thiujiu, aliu mao khengbo lun thiujiu, naliu khuga aliugu kalen papoina di pikhaine, phuisai aliu piniu kina kiga sikumbo pot piphuwang khaira chiubo haise, aliu marao chang maraobo-e. Chiubam tadi, chiuralo, khatniu khattu kuaribo maksai chalungsabo lun thiujiu, naliu khoiro ro bam tadi, khoikhailo chiujiu naliu khuga request thiujiu khengkhaibo-e. Saokum mai wangtang lu makmai tura dinsi lamne chiudi, ndanlam sangmai nao thiu kamimai hina haiga wangtang bamsai, chalungsajiu chapkhailo chiusai, khangniu mai chiura mane. Simaitu aliu gu chapon sajiu bamdadi, bengsam khaira pisi khai-e. Chalungsajiu chakhuang khailo. Hai wang ma tha-e. Chapon sa khoi ram kebi ma. Chalungsajiu chakhuang khailo, wang kuso kumai wang bam saira. Chami puimai da lammi khai kabammai. Chakhuang khailo, chakhuang khailo. Mathiuji, chalungsajiu khoi kam khailo chiujiu, ai wa kam si mak jeng gasu kam mo riam riamjiu, din mo riam riamjiu, din kiu khai mine mathiuniu kuak khailo, iniu wan lukhai rabra ganiu klo thinne mathiu thank you. Thainai chungu maduiga, chamdin khaimai, kheng thiukhaimai, chalui kuibo thiukhaimai, chalem kuibo linkhaimai, nkiu sanjiu, wang padam lukhaimai, mathiutu thon kiu-e, khatdi naliu mathiu riga Tingwang niu thoikhaibo thiumilo. Aliu kaloibo lui leng, Christian madui lui, kainia, iniu chapne chiubo lui si, mathiu si chapluniu thiune. Ki, A 4x4, chalui jukhai ra maidung khang haise wangkhai bilo. Chalui jukhai ra maidung khang wangbam kakiga, chiujiu information khat niu sai, aliugu madui loi paisai, loi pasai, pawan pakak khat, chiujiu healing hour haisi bamne. Chakummai, naliuleng wi makjiu, kabammai maksai, naliuleng kakheng thiukhai kanimai bamsai, aliugu counsellor khugasu pawan pakak khat kheng thiubo healing hour haisi bamne chiu chamsi mathiu kha sikhai lan. Christian lui lui kainia. Mai mathiu thaokhai lan bilo. Tuhoisai aliu mathiu si kakheng thiu chamne. Aliu kheng thiu lusai, kanambo rathoi haise NK Alung, Main Deacon niu chiujiu lukhaine. Aliu kakheng thiu rabo lamniu sai, aliutu Tingwang niu lungsa khaijiu, Tingwang gu lungsa pen gasu, aram Kaolun Maliang kheng gu program haise wijiu tadkiu bamme. Jeng gasu aliu rai kachamga Tingwang tu thonkiubo rathoi haise khengne. Paniaboga sai, nsoinai tienwang leng karabo gu tiendon leng jeng gasuniu aliu kakheng thiune. Khatdi pasumboga sai, aliu paniu paniu lu kanibo leng chiujiu lamsum thiujiu aliu kheng thiune. Mathiu kakheng thiu lusai, chiujiu NK Alung, Main Deacon, Kaolun Baptist Church paniu kanambo rathoi haise lukhailo. Aliu gu leader niu kheng dinki mibi hina mathiu kheng cham lusai, iniu amen lukhai khai khe. Hallelujah, praise the Lord. Tinggen ga bambo, wahina tu damkhai lujiu, makhot kawi khaijiu bambo, aliu Piu Tingwang jiu. Rapiu Tingwang, nagu lungsa pen gasu aram Kaolun Maliang kheng program hai Rapiu, nai susu gasu, thainai Kaolun Maliang khengbo thoidam program hinaga Rapiu nang mazang khaijiu wijiu tingwang khai. Rapiu Tingwang, tudi jiu thonkiu-e. Rapiu, jiu aliuniu ndanai thainai tenkhai kamibo siniu, aram Kaolun maleng, malumboga hiupuina chami pumga tamsinjiu Rapiu wijiu, lungsi mira Rapiu. Rapiu Tingwang Jehovah, lungsa lujiu, suinai aliu gu program Councillor thiura, guest Maliang kheng ga pijiu, pi kadaobo, chawan thiubo, maksai, kam tambo chara, mai khatdi pi ra khai ma, aliu tu pijiu, aliu kha khaira, aliu. Rapiu Tingwang, thainai aram Kaolun Maliang kheng ga, haibo bamga wangtang lumai, wangtang lu makmai, bam bam gasu aliu malum pe lujiu, nagu thoidam leng paraleng jang gasu, aliu lung, aliu pum, aliu hina jaojiu nagu khengkhai kami kengse, aram Kaolun lungkang khuga, malumboga hiupuina ga, chami khuga, tamsinjiu, lungsanjiu, Rapiu Tingwang, aliu Rapiu Tingwang, aliu Tingwang san si Rapiu, Hoira, Kaoham Youth Society mai gu dukan. Nai phui khe. Kanambo thiujiu, anang chun naira, anang niu haira kanne. Ande zon manlu. Please, kanama. Chala ding ha. Chala ding ha lo. Ami kam gu lo chiu, chala ding ha lo chiu. Youth gu leader mi khan su khan. Ani aga gu leader me, mao kane anchoi na le rai. Live ma, live ma. Chiu, yo, di kalo. Haisi, haisi boy. Haisi yun mi Nkao Hang Baptist Youth Society niu fund raise thiubo gu chiu, dukan point tao niu kam thiu. Program palun wira, khiang ni kam sangbo thiura. Dibo, dibo, dibo. Banana shake ma mahalo. Banana shake si tuhoi machine si sabimbo. Siniu changta ma. Coffee la. Coffee nia, coffee ra ba, coffee ra ba. Coffee nia. Yo, banana shake du e. Si machine si tuhoi changta bo. Cho, cho, coffee. Mawi khe, mawi khe. Year smile, mai thi na mawi khe. 22, 22.